Bakalım. Birazcık ayaklayayım mı? Ne oldu? Ne? 2 tane yakaladım. Atamadım. 2 tane yakaladım bak. Aa bakayım. Anne bak. Bakayım. Aa biri patladı. Biri patladı. Hadi bir daha yap bakayım. Lidya orası çamur, gel. Gel buraya. Atamadım. Aa sen de yap bakayım kocaman. Atamadım. Açamadın mı? Ver baba açsın. Dur bakalım. Al. Al ama dökme, tamam mı? Sakın dökme. Bak dökülüyor. Yavaş. Üfle bakayım. Bana bak. Bana üfle bakayım. Bana doğru üfle. Ah döktün Lidya. Hepsini döktün. Hepsini döktü. Bir daha. Bana doğru üfleyin bakayım. Vay bir sürü baloncuk. Birazcık kaldı, bir de olmaz. Hadi babaya doğru üfle bakayım. Kaç tane çıkacak? Vay Lidya'dan bir sürü çıktı. Yakala. Ah döktün. Hepsi bitti. Hayır, birazcık kaldı. Tık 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 tık. Kızım döküyorsun eğilirken. Bak. Bak orası pis. Hepsini döktün. Gördün mü? Ne olacak şimdi? Lidya zaten başta döktü. Ah. Lidya ne kadar çok çıktı. Bir daha yap bakayım. Vay. Hah. Döktün mü? Kaldı mı kızım hiç? Bitti mi hepsi? Ne oldu Lidya? Patlattım. Hadi. Bir de benim dime tutar mısın birazcık? İki tane yakaladım. Babaya gönder bakayım balonları. Üfle bana gelsin hadi. Üfle bana gel. Hadi gönder bana. Üfle babaya. Aa kalmamış, bir daha yap. Bir daha üfle. Al batır. Aa, kalmadı mı? Aa geliyor. Geliyor. Kaçtı. Oo, bir sürü baloncuk. Bak renklere bak Lidya. Renklerine bak. Vay. Bana bak Lidya. Bana bak. Gel. Gel düşeceksin, arkan boşluk gel. Gel. Bitti mi Arya senin baloncukları? Bitti mi? Nerede? Orada. Anladı mi? Al üfle bakalım. Arya bana bir tane baloncuk gönderir misin üfleyip? Al. Yere mi düştü? Evet. Hadi bana bir tane gönder bakayım. Aa gelmedi. Bir daha üfle kızım. Yine gelmedi. Hadi bir daha al bakayım. Lidya sen de gönder. Oo Lidya baksana ne kadar çok yapıyor. Gel buraya. Lidya. Oo sen bayağı iyisin ha. Bak. Gönder. Hızlı üfle hızlı. Wow. İşte bu. Oo, bir sürü baloncuk geldi. Vay. Yukarıya doğru. Aa niye döktün? Niye döktün kızım? Yukarıya doğru üfle. Bana doğru üfle bana. Bana doğru üfle kızım. Üfle bakayım. Bitti. Hadi atalım çöpe.
Arya, Bir daha. Arya, Lidya hepsini döktü biliyor musun? Hepsini bizim. döktü. Tamam gel benimkinden koyalım gel. Lidya gel sen de yakala gel. Lidyacığım, gelir misin canımın içi? Lidya. Ne o? Atmıyoruz anneciğim gel. Hadi yakalayın. Ben yaptım. Ama al bakalım. Dökme ama tamam mı? Bitti mi Arya? Hayır. Buraya. Nasıl yakaladın onu acaba? Yaya düştü elimden. Ne oldu? Yaya düştü elimden. Kırıldı mı? Hayır. Bakayım. Kırılmadı değil mi? Hani onun kutusu nerede Arya? Yakalandım. Hadi bakalım. Bir de birazcık ayabilir miyim? Ne oldu? Ne? Sakın oturayım deme. Sakın oturayım deme Arya. Arya sakın oturayım deme yere. Yerler bak nasıl kadar kirli gördün mü? Oo. Aşkım ne oldu? Kıyıldı. Buraya takıldı. Kırılır tabii. Niye sürttün oraya öyle? Ne olacak şimdi? Ha? Taktım. Taktın mı? Çalışır mı artık? Bilge senin bitti mi? Kaldı mı içinde bakayım?